sudu Jamatia dopha ya, chini o hayung ni hamari, hamkrai chakrai, mwtai kotoro chwng sansa laiyani. Nirok bo haino, nirokni bisingtwi khe chwng jotto dophano bono sirwani muchugo, naro muchugo, ahino nirokno chwng nahogo, tai loge loge no tabuk 1428 bisi khipi paiyani lama tongo. Chwng 1429 bisi chengsani jorao nirokno jotono no swkang kha kaham rwo, hamkrai chakrai mwtai kotorni thani suro aswkno, chwng bo khe chairman, Akshaya Patra Foundation, Bengaluru, ISKCON. Orni bo nograi sokphaiyani sombhabona tongo. Bo chwng lately manha, chwng haini bagwi, bono sasok hwnkhe biya kwrwi o beleno chini pujyo, Janardhan Ji Dasa, President, Hare Krishna Movement, bo khe Guwahati, boni, abo tongmani center, bobo ISKCON ni. Khe taklai phatarni nograi, borok phaiyani sombhabona tongo. Jodio chini, nimontron o borok som jorani bisingo sokphailiya o information ni bagwi oroni o hoito chwng karo laimaliya. Hwnkhe borokno chwng haiphano kha bai khuk bai no nograi motom hisebe chwng yachak soknai, abono chini asa no. Hwnkhe, ani tei waisa nirokno ha hino kha kaham rwui. Porompora chwng bai puila puja khai khai, tei Choitro mase paimani sal. O salo chwng puja khaio, karon chini oro kheno kainwi mwtai tongo, biya kwrwi ebong biya gwnang. Biya kwrwi hwnkhe chini nok kwrwi dok nok dok hakro chini chwng bono puji khaio, biya kwrwi mwtaino. Ar chini biya gwnang mwtaino hwnkhe 1660 Khristabdo o chwng Maharaja Kalyan Manikya bai chini hoda, hoda akora Phalguna Jamatia, boni yago yaphai rwjak. Boni theke no chwng biya kwrwi no chwng puja khlai tongo. Asole chini mwtai kotor Baba Goria hwnkhe ni hayung srishti korta omo hai se. Karon tabuk je mwtai mwtai hwnwi tongmani borokni hwnkhe ni buma gwnang bupha gwnang omo hai khe jotono borok kheno asole mwtai borok bokto se. Chini mwtai kotor Baba Goria hwnkhe soyong mwtai kwthang. Boni buma kwrwi buma bupha samaya boni. Chini buphang waphang haphung hathai twisa twima swnamnai kheno chini Baba Goria. Ani mang Baba Goria jokhon chini oro hosni sasni bangwi phaio. Hosni sasni bangwi chini oro Baba Goria phaiphuru kheno kuno puja, kuno mwtai no chwng puja mariya. Ekmatro Baba Goria chara kuno mwtai no puja riya chwng. Mariya. Omo hai. Hwnkhe bo jokhon 30 tarikh o bachanai, puja o bachanai, bacha phuru khe aro puja khaijaknai, por dino hwnkhe bo beraiyani bagwi 1 tarikh chini bisi kwtal Boisak 1 tarikh hwnkhe bo desh guriwani bagwi jephru nirdisto jeta jaga sajak aro thangnai. Aro thangnai hinkhe bo oroni ongkhai thangla hwnkhe tei boni kuno bathakmung kwrwi, bathakmung kwrwi mane je kamio soknai aro puja wngnai. Aro puja wngbai pore aro joto kamio guri paila hwnkhe no tei kaisa kami thangnai. Oro mwtai bachai tongla chwng thwi tongnai ba lenglai tongnai omo hai kwrwi. Cholei se tongnai bo. Chwng si thwiba tongnai ba, Baba Goria hwnwi thwiya. Bo puja painai, berai phinai. Tei kaisa kami thangnai, aro puja wng phinai, puja pai khe kami berainai, tei kaisa kami thang phinai. Hakhe no hosni sasni bo lagator babe berai tongnai. Omo hai ta. Hwnkhe oroni o jotono chini jara, Goria bhokto, jara, mwtai guri janai rok, jotono mwtai kotor Baba Goria ni ashirbad narwknai, ashirbad sanrwnai, omo hai khe hosni sasni cholai tongo. Oro bisingo chini mwtai kotor khe Baba Goria ni kwthang, aro chini jara bwsa kwrwi, bwsa maya rok, bwsa kwrwi, bwsa maya rok, bwsa sai mano. Omo hai chini koyekta proman tongo, kwbangma no chini oro omo tongo, tak tobojak le hoito. Emon obostha wngkha, bishes khe Agartala o khoroksa ukil khaio. Twma da jani ta bumung kok ha, boni poribar hinkhe no Debbarma. Acha, bo 10 bosor kaijakma pore bwsa maliya, be abo thangha, phatar tha, Chennai, Chennai, sara omo bising ya gurikha, bwsa maya. Bwsa maya pore 2015 sono Jamatia Hoda song doinik paper o roi rwkha je jara bwsa maya rok Mwtai Kotor Baba Goria ni thani suri phai khe bwsa mano hinwi chwng roi rwkha. Roi rwmani o paper no o ukil ni bwkrajwk nukha, bo nugwi ukil no sakha, "Dekho, omo to hai khe swijak tongo." Hinkhe bono nai phano chesta khainai rio, hakhe sajak. Tarpore borok Udaipur jora jogajog khe aphuru mwtai tongmani khe 18 bora borok do chwng kher phani nogo. Hakhe borok jogajog khai phailaikha. Phailaikhe ni chini Busu Paidro wng thangkha. Busu Paidro to chwng bwsa bangmani bangni kunu sadhana khaimaya. Hwnkhe bwskang bisio phai 2016 phai de nwng. Puja jorao se ama khe bwsa masa nwng. Sailaikha thik bai khe bo phaikha. Phai ani nije bo malaikha. Malai oroni ya jata khaithai, bono Baba Goria thani khailaikha, khailaikhe bwrwi bwsa masa mankha. 2017 o kheno bo boni bwsajwkno tobogwi oro chini jara bwsa surinai monai rok, bishes khe chini bogla. Jara mwtaino omo khai tongnai rok bogla rok bai suri rwjago, hwnkhe bogla sani borokni muani bo wngkha. Prai 1,90,000 taka bo tobo khoros khe nai. Khatungwi khajagwi da. Ano bo niyom tong phaikha borok. Songbadik bo tong phaikha nirokni masa songbadik tong phaikha. Bono saka, boni bwskango bo o Das ukil bo poriskar saka, ang 10 bosor bibahito jibono bwsa maya. Chennai thangkha, Guwahati thangkha, Silchar thangkha, Tripura to paikha no. Hakhe phano bwsa maya. Khe o doinik songbad hakhe nugwi ang oro rwkhlai phaimani bai ani bwsajwk masa mankha tabuk. Hingke tabuk bono ang oro bumung phalmo phaio, ebong ani bwsajwkni mane, birthday pha omo kha, omo khaini phai phai saka ta, hingke bono pura songbidano TV o bo phunukjakha. Omo hai ta. Hani mano chini mwtai khe mwtai kwthang, hani mano chwng chini tabuk somaj khai tongmani chini spokesman kisu sakha. Chwng hoda 428 bosor khai tongmani. Ekmatro Baba Goria tongwi se chwng khai tongo, chini hoda khai tongo, somaj khai tongo ta. Baba Goria kwrwi hinkhe chwng bo hoda bainai, poriskar bo. Karon chini Baba Goria thani kotokguli niyom niti tongo, ker kwthar kwbwi, omo hai tongo, jinis tongo, sotota jinis tongo. Hani bangtwi chini hoda okra ba pachai, kunu chini abo election wngya, selection bai chwng chai tongo. Mane chini jara tang phang rok bara tang ojama rok. Borok omono hango, hwnkhe bo baino hai thango. Bo kaisa Baba Goria ni ta. Omo hai, hakhe chwng tabuk choli tongo, hakhe chwng oboi khai tongo ta, tabuk hoda. Hoda khai tongo tabuk ektu age jeta sajakmani ta, buini dopha. Ta chwng mane te buini dopha hwnlai tongo, buini dopha rok oro ni o chini o phaidi hi invite khaimani to ortho to omono. Karon chwng jotono Mwtai Kotor Baba Goria no palai. Haiya de, nirok Debbarma bo palaio, palaiya de ba, Riyang bo palaio, jodi bo Riyang o wasok mano, jathang mano, haiphano bo bo Goria hinwi palaio. Haiya de ba, hingke jotono chwng buthuk khaini. Hani bagwi se chwng jotoni dophani rairokno chwng oro nimontron khai, oro ni phaidi hinwi. Hakhe aste dire khaiye chwng joto chini 19 dopha rok buthuk dinglai mano. Omo hai ta, o mwtaino kendro khai de chwng buthuk lai mano. Omo hai chini uansukmung ta. Tobe Baba Goirani chwng oboisoi no dan mano, oboisoi no buthuk mano hai se. Oro bisi se sudu chwng uansuk thai tabuk kwlaila. Chini Baba Goirano kendro khai chwng thusang lai. Chwng thusangwi chwng tamo khai nangnai. Chwng oro kaisa dopha wngwi. Chwng aige, omo hai dopha kwrwi tongmani. Aige chini naichuchu bora raichu cycle wng thango. Nok kwrwi tong, nok dongwi jeto saporo aphuru kono title kwrwi, kono jat kwrwi. Borok usuk si. Borok usuk si, aphuru Debbarma, Riyang, Kaipeng omo hai kwrwi. Hingke aste dire jokhon borok bang thangkha, bo pore si chwngba jat phai phai deba mora sing phe, Tripura pho mai khe phai phai deba. Aige chwng thusa tongmani si. Hingke chwng bono uansuk thai kwlaio, chwng taklai borok o thangphuru, Khumpui ro thangphuru ma salai. Karon Khumpui ni khe omo koktwma. Jotibo chini itihas swijak kwrwi, chini bo koktwma madhyome no chwng sio. Hingke chwng joto dophano swng nai laikha, oro Khumpui ni koktwma no nwng sa de sama khe sama nwi sao. Hingke nwng le Riyang no swng khe chwng sama nwi sao. Koloi ni swng Koloi bo sama sao. Tripura, Tripura no swng sama sao. Debbarma swng khe Debbarma sao sao. Hingke oro no chwng uansuk thai kwlai, aige chwng kami thangsa tongo. Chini nai chuchu thangsa tongmani. Hani se nai chuchu kerang kok nok sai tongmani se nini chuchu ni chuchu, chuchu ni chuchu wngkhana ta. Bo khwnai phailai se nok sai khwnai rede ba. Hwnkhe chini ba hakhe chwngno sai khwna rwla. Hakhe chwng paini kerang tong sa. Hakhe tei omo Jamatia ni sini se wng jodi wng tongla hwnkhe bahai khe kok lailai o kerang kok tongma samanai ba. O Khumpui ni kok tongma bahai khe samanai ba. Hai tongya de ba. Hani ban o hai phuru ni jeta thangsa tongmani. Bono chwng lutuk khai ba. Oro bisingsa se chwng tabuk Debbarma, Riyang tong, Kaiping tong, Koloi tong, nani ta chwng jat wngwi tong. Jat no se chwng tabuk thursa wngma tang tongo. Ang Halo festival o thangphuru maso chwng Tripuri jati ni swi de kwlai tongo. Karon bui jotono jani ja swi paila. Mizo, Mizoram, Nagaland, Naga, Manipuri, Manipur, hakhe swi thango. Omo hai, ang hoda wngsano 2017 o o prostab no narwgo. Tripuri jati solimani hinwi ta. Bo chini Jamatia ta soimale, Jamatia bad khe je Tripuri jati de ma thwi sinai ma hinwi sao. Bo to haiya. Bangali suyu thik. Bangali bisi das tongya de, Chakraborty tongo, Bhumi tongo, Deb tongo. Haiya de ba? Hwnkhe borok haiphano Bangali hinwi sao. Haiya de, chwng Jamatia, Debbarma, Koloi khe sai tongnai ta. Haiphano chwng Tripuri jati. Jekunu chwng phataro thangna khe nwng twma jati bo hwnkhe Tripuri jati bas. Tripura rajyoni borok Tripuri jati. Omo hai khe chwng sabai kwlai tongo ta. Ani bagwino chwng tabuk joto dophano jototoku sombhob chwng manwani mung chesta khai tongo hai se. Sudu suya chwng bwskang salo bahaino chini je dopha, dophano kwma khe thansa khe twlang thangmanai. Joto din porjonto chini dophano chwng thansa khaimaya sa. Chini je dabi ekoi tongphano bono chwng maliya o jaga sok. Ani bang chwng bisi brung brung no matai kotor baba gari thani khe posa paru chini general secretary sai tongkha. Ang hoda apra rojawi. Puila sobono sadhana ma khe rwngla sara biswoni borok mwnwiso jib jontu posu pokhi borokni bangsi hamari bang ma sangrok. Boni pore dophani bangwi. Dophani pore sangbai pore si ani nukhungni bangwi ang ma sang. Chini bo khe baba gari ni raida khe omo hai kha. Hakhe se chwng ma tongo. Omo hai, hani bangwi bwskang 30 tarik o hwnkhe no chwng puja khailainai. 1 tarik bisi kwtal wngkhe no chwng Komlai kami o hom dodong khe bisi kwtal chwng palai lainai. Agi bo palai phaio. Oro Bagma phuru bo palai, oro bo phuru bo palai, Manikya phuru bo palai. Taklai bo chwng palainai. Bisi kwtal, bisi kwtal tei to onek torko bitorko rok khnai tongo hai se ba. Haphano omo se chini bisi kwtal hai se. Karon Tripurabdo, Tripurabdo jeta wng thangmani. Hingke tabuk jara nini bo December mase phu omuk tarik, somuk tarik, hingke bo to tak kwtal swnamani se. Chini lemo kwchang se. Hai se de ba. Omo se asol chini bisi kwtal. Hingke onek borok proshno khaio, "Are Boisak to wanjwi ni kok se," hinse. Are wanjwi rok se bisi thanse chini Tripurabdo le swkang hingke. Hai de ba. Hingke tani wanjwi ni kok nungni ba. Hakhe tongya bole. Nini bumungno Jenson khe phala hangkhe nwng Khristan wng paisini haiya de? Haiya bole. Haiya de. Nini bumungno Otul Debbarma tabuk jela phan bo to bises khe wanjwi rok nwng bo hai pharku bo wanjwi wng paiya bole. Bo Debbarma, Debbarma tongo. Omo hai ta. Ani bagwi nirokno tini aro phaimani bagwi khub kaham ma rwo. Chini baba gairani puja porbo ni bo joto phaibai jadi. Jotono chwng, jotoni process bai si, jotoni uansukmung bai si, thusa wngnai, thusa wnglaiwi chini baba gairano jai jai khe taklai puja khai pailailaimani bagwi. Taklai election ni jora. 17tomo. Hingke 17tomo Lok Sabha ni jeta abo wng tongo nirbachon ni jora. Hingke nirbachon achoron bidhi bo to lagu wng tongo. Hingke amo hai jora o kono montri, kono MLA ba kono nirbachoni prarthi ba kono borok to involve wng manya. Tar mane mo nirbachon o jara sorasori sokriyo samung tang tongnai hingke no chwng tobola hangkhlai jeta chini Jamatia hodani jeta bo tongmani raida, raida bai bo kwthaiya, bastob o nirbachon ni je acharon bidhi ni tongmani bo bo kwthaiya, bo kainwi ni kwthaiya ni bagwi no naharjaya. Tani mole chwng rajniti ni pekho Jamatia hoda hwnkhe. Je jani ja muchukmani, je jani ja jutchajakmani bono no vote roinai. Amo tabuk ni ya porompora, jodio chwng sakni jutchajakmano to jani ja salaio no. Kintu bo jani ja bektigotoni bepar wngkha. Hingke joto vote rwo, vote rwno ang rwmano to ani no ang hamjagwi vote rwnai, general secretary hamjakmano general secretary bo vote rwnai, bo ye. Chwng samajik goto bhabe bo rajniti ni urdhe, rajniti niropekho. Jodio dhormiyo khetre le chwng niropekho wngmaya. Ani hwnle dhormiyo mwtai kotor Baba Garia no songwi si chini somaj ni aswkni jekono chini customary law ba chini raida, Jamatia hodani raida sokwi. Acha, hapangni phasingtwi le o ter khaitani tamo tamo sep sabrok manwi tong eba thangnai bisiro ma da mankha, taklai ki tamo uansugwi tong kwtal khai kotor khai teibo palaithani lukurokni chubachurok bahai ma mano? Lukuni chubachu emnite chini kaisa raida tong, pujani ladak go hwnkhe, je mwtaino sede ani ladak. Oro hwnkhe no chwng srek Jamatia ni je mwtai no twi bal lai ani, orthat mwtai kai ani, bo chwng bisi ni chanda kholu ba puisa khang. Bo bai no chini puja ni part no hwnkhe chwng samal rwo. Hwnkhe jeta mela, jeta oi, chini Hari Buisu ni sario, jeta mela o bibinno chwng nograi kotor rok no, akorok no nahorwi chwng o mela o kok khuk salaio. Hwnkhe o mela sajak thani hwnkhe no chwng bibinno jara chubachu rwnai, hwnkhe biseshoto government ni bibinno line department ni borok bai yakung bai chwng bono organize ma khai o mela ni part no hwnkhe. Hwnkhe organize khaiwi no bibinno line department song oro chubachu rwo. Hwnkhe o chubachu bai no mela ni side hwnkhe no tak jora twi jototuku chwng standard ba chini mela tela no sajwkma mano bo, bo bai no cholai tongo. Upasthit wngkha chini ha hodani okra borom gwnang Podolila Jamatia, boni yagulo ani ganaro tongo borom gwnang spokesman Ratna Sadan Jamatia, boni yagulo tongo Yalukma Moyalni Panchayat borom gwnang Korno Kumar Jamatia, ebong ang nije Sri Biswajit Jamatia, Jamatia hodani General Secretary.